الأمفنان ولأصوله ولفروعه ولمحبيه. الفاتحة. لجميع العلماء الأولياء العارفين ولوالدينا ولمشايخنا وللناهضين والناهضيات ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. Al-Fatihah khusus kepada semua yang telah menginfakkan hartanya di masjid, di pondok pesantren, di panti asuhan. Yang masih hidup, semoga Allah Subhanahu wa Taala senantiasa memberikan kesehatan, keafiatan, panjang umur fi taatillah, meninggal dunia dalam husnul khatimah, dapat kebahagiaan dunia akhirat, masuk surga bighairi hisab. Al-Fatihah juga kita niatkan untuk jamaah pengajian Rebu yang telah mendahului kita. على هذه النية وعلى كل نية صالحة في أمور الدنيا والآخرة. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك بك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين، وأن تعمر نهضة الوطن ونهضة البلاد بفروعهما إلى يوم الدين، وأن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين. يا الله، يا حي يا قيوم، لا إله إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في كتابه الكريم: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يطلب فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. صدق الله وصدق رسوله، أما بعد. Alhamdulillah wa syukurillah. Kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala karena atas izinnya, atas ridhonya, kita masih dalam keadaan sehat walafiat, zahir batin. Semoga kesehatan kita bisa kita gunakan untuk mencari bekal pahala yang akan kita temui nanti, insya Allah, di akhirat. Dan mudah-mudahan kita termasuk orang yang beruntung. Tapi semua kebaikan yang kita lakukan di dunia ini, satu kunci utamanya supaya dia bisa kita temui nanti di akhirat, yaitu iman, Islam. Kalau kita beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insya Allah amal kebaikan yang kita kerjakan di dunia ini, ibadah-ibadah yang kita kerjakan, insya Allah akan kita temui nanti di akhirat hasilnya. Tapi tanpa adanya iman dan Islam dalam hati, maka semua amal kebaikan yang dilakukan oleh manusia itu hanya akan sampai di dunia saja. Ndeqn bau dait lemaq leq akhirat. Karena ndeqn bedoe takaq. Ndeqn bedoe wadah. Yaitu iman dan Islam. Iman dan Islam inilah yang perlu tiang pelungguh jaga. Adin berombok terus iman dalam atin tiang pelungguh. Kenapa? Karena iman niki yazidu wa yanqus sifatnya. Bisa bertambah, bisa kurang. Inin berombok, inin bekurang iman dalam atin tiang pelungguh. Napi sin berombok? Yazidu bitta'ah. Berombok iman niki lamun girang gaweq ketaatan, gaweq ibadah, gaweq pegawean saq solah-solah. Wa yanqusu bil maksiyah. Dan iman niki inin bekurang, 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 sere kedi, sere kedi, sere kedi, lamun maksiat doang gaweq dengan seno. Sehingga ahli maksiat itu memang selama dia tidak murtad dari Islam, insya Allah dia akan masuk surga. Tapi bahaya daripada maksiat itu adalah bisa mengurangi daripada keimanan seseorang. Mun kurang, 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 kurang terus, dikhawatirkan lepus dia. Itu yang dikhawatirkan. Mun kurang, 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 nuah lemah gati, mun tetenaq sugul leman Islam siq dengan buq jelap. Ya, pun kadang artis-artis niki berembe harga tadah, bare-bare sugul leman Islam. Nauzubillah, summa nauzubillah. Karena didasari oleh iman yang lemah. Mun kuat iman te jaq, berembe-rembe tegoda, insya Allah kuat. Ndeqn goyah. Ya. Ya, salah satu tanda iman yang kuat, "Iza tuliyat alaihim ayat," apabila dibacakan, "zadathum imana." Lamun tebacaan ayat Al-Quran, demen dengan Al-Quran, bertambah keimanannya dengan dia mendengar bacaan Al-Quran itu. Iya, kita den iman kuat dan dah ni. Ya, lueq masih tande-tande selain demen ibadah, demen ngaji, demen tegaweq saq solah. Ya, tanden kuat iman. Misal mangkin araq perang to Iran lawan Israel, lawan Amerika. Mbe leman tu? Amerika leman tu. Siq telon. Israel siq telon. Mengganti araq dengan Islam, elon Israel, berarti ndeq kuat iman. Nggih? Ha, aku jaq Israel tao. Ya kuatan due nu ni. Ah, berarti ndeq kuat iman dengan seno. Dengan kafir siq elon. Oh, aku jaq Amerika. Ah, berarti ndeq kuat iman endah. Amerika. Dengan kafir siq elon. Mun kanti kuat Islam te jaq, ya. Mun berperang dengan kafir, bekiq dengan Islam, dengan Islam siq telon. Nggih? Tao dengan jangke perang tuh. Goyo, repot, kalau dagang tu pekan bapak, payu rungu dengan perang. Nu jaoq jaq tao, mudahan saq ndeq juk keti kan? Nggih? Mudahan saq ndeq juk tiang pelungguh perang seno. Jamaah haji mangkin yang belum pulang ada yang tertunda kepulangannya karena perang di Iran dan Israel. Iran, negara Islam, tekepung siq due negara kafir, yaitu negara Amerika, negara Israel. Dikepung. Dua lawan satu. Nah, Islam sekeq, kafir due. Beradu mangkin. Mudah-mudahan kita doakan, mudah-mudahan umat Islam menang. Negara Islam menang melawan orang kafir. Lamun wah kafir serang, te jaq wajib teperang. Wajib. Lamun wah dengan kafir kirim tentara, kirim bom ojok sopoq negara Islam, maka dengan Islam saq araq leq negara seno harus perang milu. Ndaq pelai nyebo ojok dalam. Ya, mudah-mudahan sane ndeq dia perlu ngojok perang kan. Nah, sampai-sampai mangkin araq jamaah haji ditunda kepulangannya karena lagi kacau di Timur Tengah itu. Parah bener, naik pesawat dengan pesawat bakat si memes lah. Nah, ya mudah-mudahan jamaah haji tiang pelungguh selamat. Nah, jadi salah sopoq tande tekuat iman, bagus keimanan adalah kita selalu membela saudara-saudara kita yang beragama Islam. Karena apa? Karena orang beriman satu dengan orang yang beriman yang lain itu kalbunyan, seperti bangunan. Yasyuddu ba'duhum ba'dha, saling menguatkan satu sama lain. Maraq misal satu awak kita tiang pelungguh mun pada Islam. Deh, araq naen, araq jari ime, araq jari penenteng, araq jari edung, araq jari kentoq. Araq jari boit, araq jari keleleq. Saq jari penenteng, saq jari mue, ndaq keriah boit. Eh, boit jari ni aja ni, tai doang tu ni. Aneh mendaraq boit. Entau sugul kotoran. Beweh ndaq keriah boit. Aneh boit tu ni kepayu. Apa aran? Mulai aran. No. Beweh ndaq keriah boit. Ah, untung kaku ndeq jari boit, ie doang langan sugul kotoran, wite jaq mai-mai tu. Tame. Pentol tame, cumiq tame, mesesolah. Ni jaq boit sawah lengi sugul. Ndaq keriah boit meno. Mun daraq boit ndeq tao bekelor. Aneh mun sompelan boit ndeq tao bekelor. Nauzubillah. Kembe, kotoran ndeqman sugul, ndeq tao tame makanan seno lamun ndeq sugul. Penoq dutian. Timaq ie langan sugul kotoran, boit ndeq kanggo sombong. Apa? Beweh ndeq kanggo sombong. Ulu ndeq kanggo sombong. Penenteng ndeq kanggo sombong. Menghina yang bawah. Oh, aku paling hebat nang ulu. Kamu jaq naen, die wah tai racong, tie ticaq tie. Die sandel naen, tanaq taoq mate, unin ulu misal. Mane aku ndeq mele lampaq doaq daeq ngunin naen. Mesaq melampaq to ning kene ulu. Aneh, ento kembe ulu seno terus. It kanggo saling keri. Iman naen leq bawaq taon, ulu ndeq kanggo keriah naen. Ya, karena masing-masing anggota tubuh kita ini punya kelebihan, punya jasa, punya peran masing-masing. Tidak boleh saling mencela dan merendahkan satu sama lain. Mun nyenger naen ndeq tao, ndeq mele lampaq, entao kembe ulu. Mun nyenger boit ndeq mele sugulan tai, entao kembe beweh. Ah, kan? Ale julu no ndeq mele sugulan peneq, entao kembe. Ndaq keriah-riah. Jadi, anggota tubuh ini punya peran masing-masing yang tidak boleh saling meremehkan dan merendahkan. Begitulah orang Islam. Seperti satu tubuh, bersatu, utuh, saling menguatkan. Mun naen sakit idi, unin beweh kan? Mun jengkut sakit, beweh kene, aduh, sakit. Wan cuek beweh kene, nimin sakit jengkut, doa daem je jengkut. Pokok seger aku bekelor. Goyo ndeq seger bekelor, lamun jengkut sakit. Sekedar lah, ndeq seger-seger, mudah tetep sehat kan. Ada sakit apa tenda? Sakit gigi tuh. Susah tian jari. Goam doang tian jari susah. Sulit temu nasi. Mun goam. Ndang lempeng, ndang bekelor. Itu ada. Berembe kemai ruen cumi, lamun jangke goam, ya Allah. Nikmat Allah ndeq. Mun sakit apaq endah. Pokok saran sakit mbe-mbe taun awak ndeqn meidap. Nggih? Nah, itulah perumpamaan orang Islam. Seperti satu tubuh. Satu sakit, semua sakit. Satu perang, semua merasakan. Satu negara di Palestina diusir, dibunuh, kita orang Islam di Lombok juga ikut sedih, prihatin dengan saudara-saudara kita. Juluan Syiah turun tangan, juluan Iran turun tangan melawan Israel daripada orang-orang Sunni ini. Ya, ya, bun tebom Iran nike kemben. Terus teduk dan lawan Israel langan saq lain. Karena dia nggak tega melihat saudaranya dibom di Palestina, sehingga orang Iran Syiah ini terus teduk dan bejojok-jojok betulung dan terus teduk dan betulung. Ibu sili Israel sebenarnya tahu nih Iran terus teduk dan betulung. Iye, bun bom Iran. Mun ite sendiri betulung nyantik tapi terganggu. Laguq susah te momo tedugaq tejari. Laguq ndaq nelo perang. Mudah-mudahan aman tiang pelungguh. Mudah-mudahan semua negara Islam selalu dalam keadaan aman, tentram, jauh dari mara bahaya dan peperangan. Ya itu. Mauq pahale, bele dalam angen, bele dengan doa. Bila perlu kirim uang, donasi ke saudara-saudara kita di Palestina, di Iran, ada itu. Kirim mana-mana 100, 200, 1000, 2000 jage. Araq nunus baru nginding-nginding sedi roro. Ya? Sebagai bentuk kita berpihak kepada orang Islam. Karena nanti di akhirat akan ditanya. Nangken saq perang Israel Palestina laeq mele ngelon. Mungkin Israel jadi pekok siq malaikat. Oh, Palestina lain, kita Islam lain. Nangken saq perang Iran beke Amerika Israel, sai lim ngelon. Oh, Iran, timun Syiah pada dari Islam. Aman. Nanti dipertanggungjawabkan. Nggih? Pada maraq mun pemilu. Pemilu, pemilihan umum. Mun araq partai Kristen, partai kafir ndaq lecok. Lemaq bede ketuan leq jelo kiamat. Laeq nyangke saq pemilihan Indonesia laeq Islam atau kafir lain. Kafir siq lecok. Aneh, ah. Kaq melecok kafir. Islam mekan. Ketuan lemaq. Karena dine ketua, imam sekali ngecok. Kejet memang. Nggih. Sampun tiang ceritaan nggih. Mbe lain angen teno, mbe lain tengelon nu, dipertanggungjawabkan nanti di akhirat itu. Ah, wallahu alam urusan ini. Malah ndeq tao lalo. Pokokne ndeq pilih dengan Kristen, wah, itu. Nah, itu. Nah, nanti di akhirat akan ditanya itu, kita ke mana? Araq partai Islam, akan dilecok, ya. Araq dengan sabil Islam, akan didukung, ya. Oh, ini ketua. Mbe leq berpihak nu teketuan. Ringan ruen memang ngelecok sekediq laguq. Gara-gara side sin menang bareh kan? Nah, itu bahaya. Nah, Ibu nara cerite laeq nyangken saq tetunuq. Hai tetunuq. Nabi Ibrahim alaihissalam tetunuq laeq. Teteh ojok api. Nyangken saq tebakar Nabi Ibrahim, laguq ndin bekotung dengan. Wah, araq kedit, kedit kocet, araq guleq belit kedit saq tin, burung pipit namanya itu. Kocet kedit seno. Ie jauq aiq, lalu mbait aiq, jauq leman mbait aiq. Isiq biwih, cocok. Cocok ni lamun kedit kan. Biwih nuan. Jauq ne aiq, lalo mbet aiq jok tu kolam. Cocok. Lalo terbang, terbang, terbang. Ie sin beteriq aiq saq leq cocok neno tup api sesedut Nabi Ibrahim. Malik tulak bebet aiq. Malik tulak bebet aiq. Kire-kire nine pedaq siq aiq saq leq cocok kedit. Ndeq nini. Mun kedereqan siq belenceng. Eh, no tulen me kedit tiang jauq nine. Ape kene no nine? Lalo bait aiq sine. Sebuq api sesedut Nabi Ibrahim siq cocok no ni. Ini ne pedaq ni lelah kedereq belenceng kene pokok tiang. Ane tiang pelungguh lelah wah kedereq ape kene kedit tie. Lalo bait aiq siq cocok kan. Ini ne pedaq api saq tunuq Nabi Ibrahim tie siq aiq saq sin jauq siq cocok neno. Kedereqane doang siq belenceng. Eh, kedit, ape jaq gune jauq aiq tie? Ini ne pedaq api semtie kebelin siq aiq saq sin jauq leq cocok tie. Wah, tejawab siq kedit belenceng sen. Side ape gaweq belenceng? Niup-niup tie. Uni niup belenceng tie. Ape gaweq tiup-tiup api tie? Yo, aku jaq tiup api di seri beli uni belenceng. Jahat belenceng tie. Aku jaq tiup api ni, adin seseri beli api sesedut Nabi Ibrahim seni, buk niup, uni niup. Kire-kire ini ne seri beli api tie belenceng siq biwih tie tiup. Ya, sini jago ni berembe pokok sawan niup uni. Side berembe dadah mekedit angkam jauq aiq timaq dini pedaq. Oh, meni dadah naku ni kedit. Taoq. Aiq saq isiq jauq siq cocok kene. Ndeqne mampu pedaq api saq sedut Nabi Ibrahim alaihissalam. Laguq paling kurang lemaq leq akhirat, leq jelo kiamat, mun teketuan siq Allah Subhanahu wa Taala, araq uning ke bejawab bahwa saya ini di pihaknya Nabi Ibrahim alaihissalam. Paling kurang lemaq leq akhirat, araq uning bejawab, araq jari bukti bahwa aku seni leq pihaknya Nabi Ibrahim alaihissalam. Mun side jaq berat belenceng. Pihak Namrud taoq tie. Niup gaweq. Nah, berat lemaq leq jelo kiamat. Berat urusan. Memang ndeqn bau weq pedaq api seni siq aiq saq isiq jauq. Paling kurang, tapi nanti di akhirat saya bisa menjawab, saya di pihak mana. Tapi engkau, wahai belenceng, berat nanti pada hari kiamat. Nyata-nyata engkau di pihak orang kafir, pihak Namrud, karena engkau ikut meniup api. Terang-terang engkau berada di pihak Namrud, orang kafir. Nah, itu akan ditanya pada hari kiamat, kita di pihak mana? Nah, beda berpihak. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Selapuq pemimpin bertanggung jawab. Lemaq em teketuan doang tentang kepemimpinanmu kayak gimana. Dengan mame pemimpin keluarge, ente ketuan berembe entan pimpin seninen, berembe entan pimpin bije jari. Saq nine ente ketuan berembe entan runguq bije jari. Kanak ente ketuan berembe entan bakti dengan toaq. Hatta diri kita akan ditanya bagaimana cara kita memimpin diri pribadi kita juga akan ditanya. Berembe entan merunguq diq melaeq, rajin ibadah, rajin puase, dan seterusnya. Nggih? Nah, itulah pentingnya kita menjaga keimanan supaya kita selalu dibimbing oleh Allah Subhanahu wa Taala supaya di jalan yang benar. Karena iman itu sifatnya yazidu wa yanqus, bisa bertambah, bisa berkurang. Ie buat nunas jok Allah, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinik." Ya Allah, yang Maha membolak-balikkan hati, tetapkanlah hatiku, kuatkanlah hatiku untuk selalu di jalan yang lurus sesuai dengan agamamu, ya Allah, agama Islam. Rabbana la tuzigh qulubana. Ya Allah, jangan Engkau bolak-balikkan atau balikkan hatiku. Ba'da idz hadaitana, setelah Engkau memberikan petunjuk kepada kami. Ndaq gamaq piwal ate ni, ya Allah, untuk jari dengan kafir setelah Engkau memberikan petunjuk kepada Islam. Ya, itu artinya itu, adeq saq ndeq. Karena Allah Maha Kuasa. Maha Kuasa menjadikan orang Islam menjadi orang kafir. Nauzubillah. Maha Kuasa Allah memberikan petunjuk kepada orang kafir untuk jadi orang Islam. Maha Kuasa Allah menjadikan orang ahli maksiat menjadi orang soleh. Maha Kuasa juga Allah menjadikan orang soleh menjadi ahli maksiat. Nauzubillah, nauzubillah. Nggih? Ya, benar cerite laeq dengan leq zaman Syekh Abdul Qadir Jailani. Leq zaman Syekh Abdul Qadir Jailani araq seorang ahli maksiat. Enem berem doang gaweq. Ngenem. Ngenem. Bilang julu. Due telu cerigen jaq kediq, wah. Loe, si ngenem bilang jelo. Ngenem, enem berem. Maksiat doang gaweq. Sopoq waktu dateng Syekh Abdul Qadir Jailani bikin murid. Sopoq langan liwat Syekh Abdul Qadir, bedait bikin tukang enem berem. Oh, tukang enem berem niki beketuan leq Syekh Abdul Qadir. Syekh Abdul Qadir, beketuan. Ah, coba ketuan bae. Ah, perketuanan saq pertame, kire-kire Allah seno mampun yaq jarian ahli maksiat maraq ite ne, maraq tiang sene menjadi ahli taat, menjadi orang soleh. Kire-kire mampu ne Allah jarian tiang, saq enem berem doang gaweq ne, jari dengan pacu. Ya, mampu ne Allah Subhanahu wa Taala, timaq berem-berem ketelen dengan, pinaq je dengan pacu soleh, mampu ne Allah Subhanahu wa Taala. Pertanyaan kedue, Syekh Abdul Qadir, kire-kire mampu ne Allah Subhanahu wa Taala yaq jarian tiang saq ndeq girang sembahyang ngaji seni, ndeq girang sembahyang puase ne, tejariang isiq Allah Subhanahu wa Taala bare-bare kerajin puase sembahyang. Kire-kire mampu ne Allah Subhanahu wa Taala? Oh, mampu, paling oneq ne beng petunjuk siq Allah, lamun berkehendak. Nah, pertanyaan ketelu, Syekh Abdul Qadir, kire-kire mampu ne Allah Subhanahu wa Taala yaq jarian pelungguh ulama, wali, yaq jari dengan ahli maksiat? Kire-kire mampu ne Allah? Mampu ne Allah Subhanahu wa Taala. Tapi pertanyaan yang ketiga ini membuat Syekh Abdul Qadir menangis. Nangis Syekh Abdul Qadir. Kire-kire mampu ne Allah yaq jarian pelungguh saq jari wali, saq jari ulama, langsung yaq jari ahli maksiat? Kire-kire mampu. Nah, jadi, kita berada di jalan yang lurus, mendapat petunjuk, mendapat hidayah, bukan karena semata-mata karena kita, tapi karena Allah yang berkehendak menjadikan hidayah itu masuk ke dalam hati kita. Ya. Mun kanti hidayah, iman, Islam masuk ke dalam hati kita, itu karena kehendak Allah. Berarti Allah berkehendak menjadikan tiang pelungguh menjadi orang yang selamat dunia, selamat akhirat. Maka itulah yang harus kita syukuri. Mele bahagie dunie, iman, Islam, pacu. Mut mele bahagie akhirat, iman, Islam endah. Tepacu bae, bahagie akhirat endah. Mun dengan pacu kan bahagie kan? Lueq dengan beketuan separe berembe care adeq bahagie leq dunie. Berembe care adeq bahagie akhirat. Terutame leq dunie, segirang laloq teketuanan, berembe care adeq seneng idup leq dunie. Tican petunjuk dalam Al-Quran siq Allah Subhanahu wa Taala, mun mele bahagie leman dunie bahagie, akhirat bahagie. Kuncinya nomor satu adalah amal soleh. Jari dengan pacu bahagie tuah. Mbe manik Allah dalam Al-Quran, "Man amila salihan min zakarin wa unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Man amila min zakarin wa unsa, man amila salihan min zakarin wa unsa. Sai-sai dengan nine, dengan mame, gaweq pegawean solah, rajin ibadah, pacu akhlak, bagus pegawean, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Dengan seno yaq kican kehidupan yang bagus, bahagie, manik Allah Subhanahu wa Taala. Walaupun nggak mesti kaya. Ya. Bahagie, wah. En miskin bahagia, en sugih bahagia. Pinaq bahagia, ndeq kena aku pinaq jadi dengan sugih dalam Al-Quran Allah. Ai sai pacu aku pinaq jadi dengan sugih. Laguq manik Allah dalam ayat ini, "Falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Sai-sai pacu gawe amal soleh nine mame, yaq kican bahagia kehidupan yang bagus. "Walanajziyannahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Dan nanti di akhirat kami akan memberikan balasan terhadap amal soleh yang mereka lakukan di dunia. Artinya dunia akhirat akan bahagia. Nah, nggih. Nih, perlu mengisi kesehatan kita. Niki. Wa an Hatim al-Asam annahu qala. Diriwayatkan dari Hatim al-Asam annahu qala, "Arba'atu asya' la ya'rifu qadraha illa al-arba'ah." Araq empat macem saq ndeq tetaon berembe kehebat setelah dateng yang empat. Asy-syababu la ya'rifu qadrahu illa syuyukh. Berembe nikmat bajang wat saq lingsir but taon. Manik ulama nih, kederek. Tetu atau ndeq? Berembe nikmat saq aran seger bajang wat saq lingsir but taon. Ya Allah, kenyesel kelai. Ini. Nyangke saq sehat jengkung kelai. Ini. Oh, itu kan. Laguq masih hidup, jangan masih araq kesempatan. Araq doang. Untung angkaq araq pengajian rebut, pinaqan pelungguh siq Ayahanda Potong Guru. Araq taoq nuntut ilmu. Hah? Ane tuah kadung liwat zaman Jepang, taoq hidup pelungguh laeq, sekolah susah. Araq hidup zaman Jepang teh. Nah, mun zaman-zaman laeq dengan sulit sekolah. Terompe jari sandal. Jari jaje laeq cerite Ayahanda Potong Guru sekolah jok Sakra no. Ape aran no, buaq gadung jage. Jari angin tu langan. Ape aran no, laeq no, Bapak. Sakra leq sekolah laeq liwat kokoh. Ah, buaq belatung ape aran, ie jari sing kantong wis endom. Ogem jage aran no laeq. Ndeq. Ndaraq, maraq mangkin ie gade bilang bucu. Molah, karing te meli doang. Lapah seduh Indomie. Mun kanak mangkin kadu montor leq sekolah. Jaje sok kawe. Debing leq 50 lalo sekolah, ndeq mele 100. Lalo belanje macem, lain minyak montor. Oh, sulit sekolah laeq. Mangkin, ya alhamdulillah, untung araq sekolah Rebo kan. Araq sekolah jelo Rebo, ndeq perlu bedaftar. Ndeq tabesen endah. Timaq ndeq dateng pelungguh ndeq taon. Gua araq sepedas ruen ndeq dateng endah. Mbe ne tuan te sengepat ruen. Araq sepedas ruen ndeq dateng endah. Nah, laguq asaran repot. Araq jaq ndeq maraq laeq masih umuran SD, umuran kodeq jaq mesti repot. Mangkin dia wah pusit repot. Syukur sai iniq sekali waktu te dateng kan, tiang jaq paham siq pelungguh tiang dong repot. Niki doang mungkin ndeq tesuruq ngaji doang bilang Rebo, araq doang lain. Udah bedoe bije jari. Laguq ndeq mele Bapak. Nah, metan. Nah, kan? Nah, araq doang kerepotan temu tuah lingsir jaq. Ndeqman tunggu kedit, ndeqman tunggu mako, ndeqman dengah bai. Inaq nendah nie tedengah malik dengahan bai. Ndeqman lo boroh, ndeqman lo ngome, ndeqman lo ngembut, ndeq te lo ngembut bae ndaraq siq beli cumi. Beli acar. No kan? Ah, ya, ambil saq te sempat, no. Araq jaq sempat dateng, dateng. Laguq lamun jelo Rebo, ndeq ke bae tupaq ngome jelo Rebo jaq. Laguq lamun saq kepepet jaq kembe, nah, Maq dateng malik. Nike mbe no nike penting tengaji. Timaq tiang ndeq daftar pelungguh niki, malaekat daftar. Bedoe daftar pengajian rebut. Oh, inaq ne. Leman Gawa Jarak, ne leman Montong, leman Temes, leman Peresak, Ngupati, Loyang, Tumpuput, nah, ne iye ne, Mengkuru. Oh. Geromus. Endah ne. Palong, Pengangkir. Penye. Oh, endah no orang Jerue. Macem leman jamaah. Tetulis absen. Wah, araq catetan malaekat, lemaq karing ne bukaq doang. Syukur. Mudah-mudahan. Tebeng tegitan lemaq. Nende lemaq leq akhirat, nggih. Nggih, lemaq leq akhirat. Mangkin doang HP niki. HP canggih. Ngan maq pidato salaeq pire bulan baut boye mangkin. Gara-gara HP niki. Lemaq leq akhirat canggihan malik. Begawean leq dunie baut serioq lemaq. Peritung siq malaekat. Coba di depan jelo te, inaq rari laeq, tie raje loq ngaji rebo adin serioq, berembe kerajen laeq. Anu, anu. Setel siq malaekat remote. Canggih, canggihan sinani lemaq tu. Remote siq malaekat. Tengitan, ruan saq lampaq tu proyek. Oh, no. No, taoq no proyek lampaq lah. Astagfirullah, no, taoq kelaeq no aneh. Sambil tungke jengkung kelaeq no lampaq no. Tengitan itu. Senggitan lemaq no, senggitan. Setelan siq malaekat no. Alhamdulillah. Ya, araq dalam hadis Quran tersebut. Lemaq di akhirat, dimin dengan tame dalam surge. Maraq idap saq nani idap. Artin be. Bahwa waktu itu sangat singkat. Waktu itu sangat terasa cepat. Maraq misal pelungguh mangkin kan. Ye sipat waktu mun liwat nu jelap ite. Maq pelungguh mangkin ketuan. Ande ndeq pikiran laeq nyangket saq baru merariq atau nyangket saq bajang. Wiwi idap nadu wah laeq. Wiwi perasa. Ane masjid ne, wah ngoneq, nah perasa aku wiwi. Konteq idap, lamun wah liwat ne. Lemaq leq akhirat masih meno. Perasa ju wiwi, saq ngaji jelo rebo, wah saq tame surge nani, mudah-mudahan. Amin. Konteq idap dunie ne lemaq. Serioq malaekat. Beduen layar. Laguq lamun dengan gawe dose, ane, ne rue melaeq ne. Ndeq care sembahyang, ndeq care puase, senggitan. Laguq lamun te wah mauq tobat, ya insyaallah ndeq senggitan. Mauq tejerih, mauq tobat, istighfar, insyaallah dihapus dari catatan malaikat itu. Sama dengan nikmat itu, manik ulama, nikmat saq wah tidap leq dunie niki, lamun ndeq mele lueq urusan lemaq leq akhirat, syukuri nikmat itu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dimin ngenem bace alhamdulillah. Dimin tuah bekelor bace alhamdulillah. Sering-sering mengucapkan alhamdulillah, ucapan alhamdulillah, rasa syukur yang kita ucapkan di dunia ini, itu yang akan membuat nanti urusan kita di akhirat, pertanyaan tentang nikmat-nikmat dunia ini akan lebih ringan. Karena dulu di dunia pernah kita syukur. Karena dulu di dunia kita sudah menunaikan kewajiban kita untuk mensyukuri nikmat itu. Nikmat yang sudah disyukuri di dunia, insya Allah di akhirat urusannya akan ringan. Bisa tidak ditanya. Kan dengan saq paling belo urusan lemaq leq padang mahsyar adalah dengan saq paling sugih, lueq harte. Ketuan, ketuan, ketuan kepeng, ne bele memaung, bele kadu. Belo urusan. Mun ndeq mele belo urusan, manik ulama, salah satu caranya adalah dengan cara banyak-banyak mengucapkan alhamdulillah wa syukurillah terhadap setiap nikmat itu. Utimaq selamet, lamun belo lolo urusan, dia pegaq leger. Mangkin beto perempatan Sakril, ndai razia. Timaq lengkap no laguq pesing korak garek apa-apa tejamu, repot adah tidak. Mauq doang kerje. Tiang doang lengkap apa-apa, mauq doang begire buet tidak. Lain polisi. Apalagi ndeq bedoe SIM. Ndeq bani ndeq bedoe SIM tiang. Timan ndeq bani ndeq majek kan. Rembe bae wong ketangkep polisi tulah nganti tebeng lalo. Semal. Kembe juga bapak nu ndeq bedoe SIM, nu doa dae. Nu mele petulungan si pelungguh ni meliwah. Doa dae, doa bae. Tiang lain lagi saq baru uleq leman Mekah. Bedait beke almarhum, almaghfurlah Tuan Guru Hilmi. Allah yarham. Mbe bedoe me SIM. Bedoe ke Abah. Dan bae ndeq bedoe SIM. Aku wah tangkap si polisi. Gara-gara ndeq bedoe SIM. Mbe berjas, mbe berimamah base. Kurang lebih lah, ada nara rombok-rombok seketika. Wah tangkap si polisi aku, bah. Musim pemomot ke polisi nu, bah. Ni bek lalo. Muka ding kende aku ni tuan guru ni kene nu ni. Kelolong ngaji tuan guru jari ke aku ni kelolong ngaji. Iyo ni kene polisi seno base. Pakse kene meno base. Aku ni tuan guru, kelolong ngaji, lepas kemana. Iyo pun lepas base. Ya, ni sendiri, beliau sendiri cerita. Araq mentoan apa tek. Dan selamat beliau, oke? Al-Fatihah sekali, Al-Fatihah kepada beliau, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Iya, beliau nuntut terus. Ndak bae ndeq bedoe SIM. Iya, tiang ndeq bani ndeq bedoe SIM. Ni SIM kene rumah mati mangkin. Majek ndeq bani ndeq majek kan. Nah, itu. Ya. Wal afiyatu. Kan dia bilang bateri si Ilham ni. Iya. Dia ni tutup dia turun jam dia. Wal afiyatu la ya'rifu qadraha illa ahlul bala. No. Dan rasa molah, rasa senang itu baru kita akan tahu berharganya setelah kita susah, setelah kita dapat musibah. Berembe kemaiq tedem mesare leq dalem bale di atas kasur. Piran tetaoq, wan saq gempa mutaoq. Berembe kenikmat saran tedem mesare leq dalem kamar. Tetu atau ndeq? Imin tegerik gempa bumi, berembe ruen, bale tiq serem ruen. Jaq bani tame bale. Tu temes tetu bangket bawa maku tepi nak kemah. Sugulan terpal tu bangket. Isul makun dengan isin pinaq kemah. Ndeq bani ta. Ndeq me dua pinaq kemah tu leah. Ibu serio balen tiang tu. Pelungguh endah jagaan. Serio te bale. Kan serem lalo ruen bale seni. Imit betangkung pelai dan betangkung. Ie betaon berembe nikmat Allah, ican sehat, mesare leq atas kasur, leq dalem kamar. Mun ndeq, wah telang, wah gempa, ie betaon berembe piraq. Mudahan saq ndeq gempa malik. Araq dengan seplai leman dalem bale takut, pade nejo anak selung-selung galang guling sinjang. Araq seplai leman dalem bale, ndeqn paye pasang selanen, bendol-endol apa peste. Ape endah? Tiang ngaji ke Toyang, nyangke malem Senin ngaji. Nyangke ngaji begerik. Berburu dateng. Imin begerik pertame nyaq dit semelem paling julun pelai tiang kan. Gerak sekecot tu. Gengsi, tahan julun. Dit semelem kene paling julun pelai. Sekedar imin begerik sekali. Amal. Imin begerik kedue, antas satu dengan. Ya, begerik ketelu lekut kita bersyukur. Laguq ndeq pelai. Leq semel. Leq semel pelai. Bung kapuk sisa toaq-toaqan. Doleh masjid. Leq semel pelai jaq. Andin di bale joh saq pelai tu. Semel julun jamaah aja pelai. Laguq no doang ah berang kuah rase taoq. Apunin berang. Wiq nyangken saq gempa pengajian doang bajang temu guru. Nie paling julun kelas jubah pelayu ni teken. Mbe leman cerite senoq no neken. Ya, ya ni tiur bapak tu metoyaq tu mbeh tabut doang tiur. Apunin tiur. Paling julun doang bajang kelas jubahan pelayu. Ya. Teduk saq pelai lampaq laguq entan, laguq ndeq saq kelas lalo jubah ndeq sopan. Ndeq saq kelas lalo jubah. Lebih baik ke kelas jubah pelai paling julun. Kederekan si dengah. Ada. Itu ambil selahangan. Darah ya batur, temen begolohan. Lueq pendait dengan, dengan gempa piran no kah? Nah, macem. Lalu jok Pancor, penoq rorong si kemah. Lalu jok Masbagik, kemah doang. Ha. Nah, ni leq dunie doang sekedar tegerik. Berembe solah bale mewah betingket ndaraq gune. Berembe kemewahan bale-bale setiaq. Ndeq tegemesan siq epen. Doa daeq mbe bale. Sire tinggang bale, sire takut. Ndeq, justru dengan saq bale pager, ie bagus penedem dalem bale. Diman tegerik dengan saq bale pager jaq doa daeq. Apalagi nterepah. Justru dengan saq bale solah, ie paling julun pelai. Ie paling tinggang soal. Apalagi lemaq leq akhirat. Goyo ndeq angenan ndeq betangkung, goyo ndeq angenan ndeq kembe-kembe. Enggaq siq pikiran, tame, mbe kelaiq ni, surge atau nerake? Nerake wah berue, surge wah nunggu. Gempa doang berembe siq takut. Apalagi ne nerake, wah berembe kepanas, ratusan taun, wah beridap panas. Wah, ini araq angen te kembe-kembe te padang mahsyar angenane macem-macem. Enggaq siq pikiran, mbe leq tejauq siq malaikat. Nerake atau surge? Baruq gempa doang wangkah angenan, bale saq solah tu. Apalagi leq akhirat lemaq. Ya, la yanfa'u malun wala banun. Tidak berguna anak, tidak berguna harta. Illa man atallaha biqalbin salim. Yang berguna hanya ibadah. Yang berguna hanya amal saleh. Yang berguna hanya orang-orang yang taat menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amal ibadah enggaq siq pikiran, oh wah sembahyang laeq, oh wah puase, oh wah ngaji, oh wah gaweq solah. Enggaq siq angenan. Yang kita harapkan akan memberikan bantuan kepada kita amal ibadah itu. Hingga banyak nanti pada hari kiamat di padang mahsyar, lueq dengan begeroyong. Lalo ojok Nabi Adam, deng tolong Nabi Adam, tolong, kene aneh. Selametan leq padang mahsyar, same ni laloq kepanas, andeq ndeq tame nerake endah. Oh, ni ndeq minta tolong ojok aku, aku doang kan laeq tu sirik leman surge, unin Nabi Adam. Belai ojok Nabi Nuh, Nabi Nuh tolong, aneh leq padang mahsyar seni. Adeq selamet leman api nerake, oh ndaq, endeng tulung ojok aku, laeq doang anak aku ndeq turunguq, ndeq tame Islam. Tolong, tolong ojok Nabi Musa, ndeq ketao aku. Oh, ndeq kan? Ndeq tulung ojok Nabi Ibrahim, ndeq semel, ndeq ketao Nabi Ibrahim. Aku doang laeq kan ie rue. Wah, ku ngajaqan lah. Nene ngajaqan. Tangga sesedaq perhale. Ie pun begeroyongan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Begeroyongan dengan jok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu merangkul semua. Oh, aneh, tito pade kumpul. Nani keraosan miki malaikat. Nani kin sok sugulan syafaat. Manik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kalau secara bahasa sekarang punya akses langsung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Punya akses langsung kepada para malaikat. Ya. Sehingga dia punya hak andin mangkin secara laguq ndeq mawika nyage siq pelungguh. Ada di PBB itu namanya hak veto namanya. Yang dipunyai oleh Amerika, Rusia, Cina. Lamun hak veto niki, aran hak veto niki, lamun rapat anggota PBB, lapuq sepakat. Amerika doang ndeq sepakat, nggak jadi itu keputusan. Bisa membatalkan hasil rapat itu Amerika, Rusia, Cina. Hak veto namanya. Selapuq sepakat, Cina ndeq mele, ndeq bau. Sepakat semua, Rusia ndeq, nggak jadi. Itu namanya hak veto. Makanya Israel itu selalu selamat karena Amerika yang memveto dia di PBB. Laguq ndeqman deketup anu pelungguh. Jadi di akhirat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punya kewenangan, punya hak veto, punya hak untuk memberikan syafaat kepada umatnya khususnya. Dia mampu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan kewenangannya memberikan syafaat, menyelamatkan umatnya yang kira-kira akan masuk neraka. Burung tame neraka. Nah, kira-kira araq umat neq nyangket seret siq malaikat tame neraka, baun selamat. Kira-kira bawaq lalo taoq surga, baun taek. Bahkan surga itu bisa dibagi-bagi juga, dikapling-kapling katanya oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di situlah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menggunakan syafaat. Kalau kita mau dekat akses kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nanti di akhirat, salah satu kuncinya adalah aktsaruhum alayya salat. Inna aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan. Orang yang paling tinggi, orang yang paling dekat denganku nanti pada hari kiamat adalah orang yang paling banyak membaca selawat kepada beliau. Ya. Mudah-mudahan kita nanti mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga kita. Wa sihhatu la ya'rifu qadraha illal marda. Dan betapa nikmatnya sehat itu baru kita tahu setelah kita sakit. Sehatnya gigi, berharganya gigi baru terasa setelah sakit gigi. Berharganya kaki, jengku baru terasa setelah kita sakit jengku. Dan seterusnya. Mudah-mudahan kita selalu sehat. Jam pire te, Wan? Dasar keluar. Hah? 59. Nah, ya. Wal hayatu la ya'rifu qadraha illal maut. Dan bagaimana berharganya hidup, berembe berharga saq aran hidup di dunie ni, piran de taun, wat saq mate. Wat saq mate but taun berembe berharga saq aran hidup sene, ie taq pite bekel di minta mate. Di minah mate dengan ie bun pedas ruen, berembe pahale dengan ngaji. Berembe berharga saq aran pahale ngaji jari tolong leq dalem kubur. Di minah mate dengan ie bun taun berembe berharga saq aran sujud sembahyang lime waktu. Di minah mate dengan ie bun taun berembe berharga dengan saq puase, dengan sedekah, dengan gawe amal soleh. Ie bun melet laloq tulak dengan mate seno jok dunie seni. Waq taoq. Ngaraq pelungguh seno. Misal. Kembeq but kelebet lalo-lalo nowong bait tupaq. Taoq te berembe kemain kepeng seno di men tupaq no mai. Mele te doang terus. Ni berembe nikmat saq aran kepeng, nikmat saq aran. Wah, saq ndaraq kepeng. Wah, dengan endah bun taun nikmat saq aran idup, wan saq meninggal dunia. Nyangkut masih idup dengan separuh leleh. Doang kedai, ndeq mele sembahyang puase. Padahal dia nggak tahu betapa berharganya sehat walafiat hidup ini untuk cari bekal, ya. Nah, itu. Nah, sekediq niki romboq. Al-awqat allati tahrumu fiha shalah khamsatun. Salasatun muta'allaqun bil zaman, wa isnani muta'allaqani bil fi'li. Waktu-waktu yang diharamkan sembahyang itu ada lima. Ada yang haram digantungkan kepada waktu, ada yang haram bergantung kepada pekerjaan. Al-awqatus salasatul ula muta'alliqan bil zaman. Yang waktu yang tiga yang pertama bergantung kepada waktu. Min tulu'i syamsi hatta tartafi'a qadra rumhin min ra'yil ainil mujarradati. Ay ma yusawi 16 daqiqah. Nah, nyangke semoteng jelo ndeq kanggo sembahyang. Kembe ndeq kanggo sembahyang, soal ie doang tebukaq pintu nerake ceritene. Ya, kecuali matahari sudah tergelincir, sudah merong jok empat, baru kanggo. Yang kedua, من استواء الشمس حتى تزول. من طلوع الشمس حتى ترتفع قرن رمح. Oh, jadi haram pertame no nyangken saq apa, terbit matahari sampai ukuran matahari itu naik seukuran satu tombak. Ya, itu kalah kanggo sembahyang. Yang kedua, ketika matahari, apa namanya, istiwa. Lurus, bagi ulu leq atas, ndeq kanggo sembahyang. والاستواء أن يكون الشمس بوسط السماء. Aran istiwa niki adalah mun jelo seno pas leq tengaq langit. Nah. Yang ketiga, من الاصفرار حتى تغرب. Dari waktu sebelum tenggelam matahari, ndeq kanggo sembahyang. Nangken saq kuning-kuning ya, magrib seno. Ya. Ya, kecuali ndeqman sembahyang asar ya bau. Ini sembahyang sunat kene ni. Untung beketuan bapak ni. Kecuali sembahyang wajib je tetep siq kanggo. Iya, kecuali lamun motong jelo jaq kan ndeqman araq zohor tu jaq kan. Atau ndeqman sembahyang subuh, tetep harus sembahyang subuh. Kelembang mangkin, bu ndeqman satu tombak jelo tu kelemaq. Langsung sembahyang subuh. Sembahyang sunat maksudnya. Mun sembahyang wajib digawe, ndeqman sembahyang. Sembahyang duha ndeqman, sembahyang sunat mutlak ndeqman kanggo. Kecuali leq Masjidil Haram jaq, pirang-pirang kanggo. Leq Mekah jaq. Pirang-pirang, ndeq masalah. Jadi tidak berlaku kalau di Mekah ini. Artinya tetap di tanah, di Masjidil Haram itu. الوقتان الآخران متعلقان بالفعل بعد فعل صلاة الصبح حتى تطلع الشمس. Setelah gawe sembahyang subuh, ndeq kanggo sembahyang sampai terbit matahari. Yang kedua, بعد فعل صلاة العصر حتى تغرب الشمس. Ndeq kanggo sembahyang setelah sembahyang asar sampai magrib. Laguq ne saq ndeq kanggo adalah yang sababun, yang apa? Yang sunat mutlak atau sebabnya yang belakangan, ie saq ndeq kanggo. Mun sebab mutaqaddim jaq kanggo, mbe sebab mutaqaddim, sebab juluan mun sembahyang. Nah, misal sembahyang sunat wudu, masih bau timaq waktu terlarang. Wudu juluq ibu sembahyang kan, ie aran sababun mutaqaddim. Tahiyatul masjid kanggo, yaitu masuk masjid dulu baru sholat. Ya, itu boleh kanggo nenu jaq. Yang nggak boleh itu sababun mutaakhir. Sebabnya belakangan. Jadi, ya, sembahyang sunat niki secara garis besar bagi dua. Ada yang sababun mutaqaddim, sebab juluan. Wudu tu juluq buat sembahyang, dia buat sebab. Tamat masjid juluq, ie buat sembahyang, sebab juluan buat sembahyang sunat tahiyatul masjid. Ie aran sababun mutaqaddim. Kanggo tenu jaq timaq waktu terlarang. Lamun sababun mutaakhir, mbe sebab murian. Misal, salat sunnah musafir. Bareh ni musafir nani sembahyang kan. Sebab murian aran. Nu jaq ndeqn bau. Sunatul hajat, sunat hajat juga. Sababun mutaakhir aran. Murian sebab. Termasuk sunatul istikharah. Nah, sunatul istikharah endah sababun mutaakhir, ndeq kanggo. Nah, itu ya. An-nafilatul mutlaq. التي تحرم في هذه الأوقات. Yang haram waktu yang tadi itu adalah pertama, salat sebab mutaakhir. Lamun sababun mutaqaddim kanggo. Yang kedua, saq ndeq kanggo adalah an-nafilul mutlaq, salat sunat mutlak. Mbe aran salat sunat mutlak, وهي التي ليس لها سبب ولا وقت. Salat sunat mutlak adalah sembahyang yang tidak punya sebab dan tidak punya waktu. وفي حكمها صلاة التسبيح ونحوها من الصلوات التي ليس لها سبب ولا وقت معين. Termasuk sembahyang sunat tasbih ndeq kanggo, sembahyang sunat mutlak ndeq kanggo. ويستثنى من هذا التحريم مكان وزمان، مكان حرام مكة، haram Makkah, أي المسجد وغيره من حدود الحرام. Semua tanah haram di Makkah itu boleh dilaksanakan salat sunat walaupun di waktu yang haram tadi. فتجوز الصلاة فيه في أي وقت. Kalau di tanah haram, semua tanah haram Mekah, semua Masjidil Haram, itu boleh kita sholat kapan pun waktunya. Ya, tidak ada waktu haramnya kalau di Mekah. Oke. Andit lalo umroh laun pelungguh, lalo haji, ini jadi hukum niki. Pirang-pirang sembahyang sunat lamun leq Mekah jaq kanggo doang. Ndeq berlaku saq kena haram-haram baruq. Bau doang melapuq. Yang kedua, زمانا من الاستواء حتى الزوال يوم الجمعة. Nah, kecuali jelo Jumat, kanggo sembahyang sunat mungkin samoteng. Jelo Jumat. Kan ie taoq anu separuh. حتى الزوال يوم الجمعة. والله أعلم بالصواب. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفع. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا. الأنثى والذكر. رب وفقنا ووفقه لما ترتضي قولا وفعلا كراما. وارزق كل حلالا دائما وأخلاء أذكياء علماء. نرضى بالخير وننفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون. واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر استر أنت أكرم من ستر. ربنا يا ذا الجلال والمنن انصرا لواء نهضة الوطن واحفظنها دائما من الفتن واهدي رجالها على السنن وانصرنهم في العشايا والبكر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغر. أمررت كفا سبح فيها الحصى وجيش بالناء الهامر على معاصي وما وعلى ذريته وباطنه وظاهره. يا جميل الصنع يا من كلما دهم الأمر جلا ما دهما. يا غياث المستغيثين ويا مهدي الحكم إذا ما حكما. نفذ الأمر علينا سرعة، إن ذا الأمر علينا عظما. واستجب إن دعانا كرما. بل أنت رب الكرماء. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الخير دعانا كرما. وعلى آله وصحب أداما لمع البرق ومنذ قد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم لا تدع بمقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عيبا إلا سترته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا ضالا هديته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أدخلنا الجنة مع الأبرار من غير حساب يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.